So, the last Sunday, I've shared kanyayo the life ni Isaiah. Kasano nga ni Isaiah, how Isaiah received his calling from God. Kasano nga ni Isaias, kat inawat na di ayab na kini Apo. Kas ano isuna nga naging qualified nga propeta ni Apo Dios. Agsapsapol ni Apo Dios no sinno iti usaron na to bring the message kadagiti people of Judah. And here comes ni Isaiah. Na-encounter ni Isaiah ni Apo Diyos. Iso nga iti nga, na-encounter ni Isaiah ni Apo, nakita na, narikna na di presensya ni Apo, in the presence of God, ijay nga nadalusan ni Isaiah. Ma-encounter tayo ti Apo, ijibiyag tayo, makita tayo nga gayam nga, ayo, ti kasanto ti Diyos. Nga saan tayo nga maikari, ijay kinasanto ti Diyos. Isungay nga di panagsangs, manuti na ng padas nga nagsangsangit, gapot ti presensya ni Apo. Ijay time nga agsangsangit ka di presensya ti Apo, marikriknam di presensya na. Kato marikriknam di presensya na, makitkitam di bagim nga, ayo, hanak nga maikari nga agyaman na. Ada nga iti panagyaman, kada tayo. So the tinangyari kini Isaiah, God took him, He purifies him, dinalusana di biyag na, and then after nga dinalusana di biyag na, kinatungtong ti Dios, de pan nakabalin ti Espiritu na, isu tinang dalos ijingiwat ni Isaiah. God purifies us. Ni Apo, dinalusana iti biyag tong galmay sa kada tayo, dinalusana iti ngiwat tayo. No idi ngay kat, no idi nga kat je panagniw-ngiwat tayo kot adu ti laok na dayta nga Latin, idi nga ti pan nakabalin ti Espiritu Santo ti Dios, sinagid na je dila tayo nabalbaliwan. Amen. Kat nabalbaliwan dayta nga panagniw-ngiwat, panagsasao, isu nga masapol, tapno kan kanayon nga day panagsao tayo, makayayo kini Apo, kanayon tayo nga connected ije sao ti Apo. That will help us. Amen. So the jay. It's the calling of Isaiah. Ayab, bagam takabay mo, naayaban ka. We are called. Naayaban tayo nga ada iti purpose ni Apo Diyos. Kat daytoy man iti kayat ko nga basaan tayo. In kararag ko nga kayat ko nga pangiturungan kada kayo. Ijay Ephesians chapter 4 verse 1 to 17. Kayo iti Ilocano. Kunana, verse 1, ngarod, kasmay sa abalod, gapo iti panagserbik iti Apo, yunay-unay ko nga agbyag kayo kas maikari, iti nangayaban ti Dios kada kayo. Kanayon kumaan na pakumbaba kayo, na anos ken nasingpet. Ipakita yo ti ayat yo, babaan iti panagtitinulong yo. Aramidin nyo ti amin na kabailan nyo amang taginayon iti panagkaykaysa nga ited ti Espiritu babaan iti talna amamang singgalot kada kayo. Ada may sa abagi, may sa nga Espiritu, kas iti kaada ti may sa anamnama anangayaban ti Dios kada kayo. Verse 5. Ada may sa nga Apo, may sa apamati, may sa abunyag. Verse 6, adamay sa Dios ken Ama ti sangkatauan. Apo ti amin, agtrabaho iti amin ken agtaeng iti amin. Naikan ti tunggal may sa kada tayo, iti nesang sangayan asagot, kas mayanurot iti rukod, nga inted ni Kristo. Kas kunati na santuan asurat, idiin muli sa dilangit, adu abalod ti inkuyog na, nagited iti sang sagsagot, iti sang katauan. Anya kayat asawan, tiin muli. Kayat na asawan, nga imuna, nga imulog, iti kaunggan apaset ti daga. Ngarod, day di imulog, isumot lang, ti umuli, inmuli. Iti ngatuan, ken labes ti tangatang, tapno ada iti amin a lugar, iti amin alubong. So ituloy yung nga basaan na dyan. Niya po iti mang bendisyon, iti dito yung sa una. At kahit mag-focus tayo iti verse 1. Nga daytoy ipakpakita nakakabsat nga amin tayo naayaban tayo iti panagserbi. Amin tayo naayaban tayo nga agserbi kenkwana. Nya? Isu daytoy iti calling, nya? General calling.
So daytoy background na daytoy kakabsat ni Apostle Paul nga nakabalod iti pagbaludan in surat na daytoy kadagiti tattao iti Efesos. Dagiti tattao iti Efesos ket duha nga klase ti tao, Jews ken Gentiles. So no kuna tayo nga Jews and Gentiles, lalalo dagiti Gentiles, iti Efesos gamin nababaknang da nga tattao sa jay. Nababaknang da Diji panagbiagda, diji nagngato iti, diji klase ti panagbiagda. Ken may sapay, adu iti idols ijay. So nga dagitoy da nga tattao, idi adu ti pagano. No pagano kuna tayo against God. Ngum idi nga nangasaba ni Apostle Paul ijay na pan nag-evangelize, adu dagiti namati nga Gentiles. Adamot dagiti namati nga Jews. Dagiti Gentiles, kairamanan tayo dadzay, agyaman tayo, taada na mati idi. Hindi na iraman tayo nga naisalakan, gapu kadakwada. So dahito iti sitwasyon da. Kat ni Apostle Paul nga naibalod, kayat na nga itultuloy nga encouragement, dagito'y da nga namati iti Efesos, nga saan da nga baybayan, dadzay panangayab ti Apo kadakwada. So nga daytoy ititima tayo, living out our calling. Living out our calling. So, iti Ephesians chapter 4, isuro na kada tayo, nga dagiti amin nga namati kinkwana, inawat da dadi ayab ti same ministry. Hantayo man nga, naayaban iti agpapada nga ministro, but adda iti, may isa nga nagpapadaan tayo. We are called by God. Amen. Naiyaban tayo, naisalakan tayo. So daytoy iti masarakan tayo nga ni Apostle Paul i-encourage na dagiti namati iti Efesos, iti verse 1. He urges the church to live worthy of the calling they have received. Gapon na dagitoy da nga tattao ti Efesos, inawat da di pan nakaisalakan, ket kayat ni Apostle Paul nga encouragean isuda nga agtalinaed kayo ije pan nakaayabyo. Ag-remain kayo. I love that song, tatay, nga kunana ket I will put my trust in you alone. Adapay, I will build my life upon your love. Kuna na ba di ay? I will build my life upon your love. Katsana kuna jay nga, I will not be shaken. Haanak nga magaraw. Haanak nga magungun. No daji ayat tayo na imulak ni Kristo saan nga magungun. Amen. Hantayo nga magungon. Iso nga, a believer, i-urge, i-encourage ni Apostle Paul, ipupush na isuda, nga aywanan da, agbiag da ijay, na Diyosan kan makaayayo nga pan nakaayab. A holy calling. Nya isuda jay iti kayat ni Apostle Paul. And every calling is important for the growth of God's church. Masapul nga amin tayo nga namati kini Apo, maawatan tayo day pan nakaayab tayo. We are called by God. Nga DJ panamati. So nga adangay dito kunana iti number 1 nga kitan tayo, living out our calling. Pagbiyagan tayo, no anya din nakaayaban tayo, naayaban tayo nga agserbi kini Apo Dios. We are called to serve God. Hantayo nga nayaban serbi ko ni Satanas. We are called to serve God. Ya? Nayaban tayo nga agserbi kini Apo. Apay nga masapul nga agtalinaed tayo. So nga masapul nga amamon tayo ket amamon tayo dadje nang ayab kada tayo. We need to go deeper in knowing the one who called us. Nga isu iti Dios. Every believer has a calling. Amin nga namati, ada iti nakaayabanda. So anya ti aramiden tayo, tuy ayab tayo. Ephesians 4, 1 and 6, sarita na dito'y, walk worthy of the calling with which you were called. Kunana, magna tayo nga makaayayo. Kas namati kini Apo, everyday, ada timang buybuya, ije style iti panagbiag tayo.
So let us walk worthy. Magnatayo, agbyag tayo, kas namati nga binalbaliwan ni Apo Diyos. Amen. Na isang sangayan iti biyag tayo. Every believer nga nang awat iti daytoy nga hayab, adda dagiti spiritual gifts nga naited kada tayo amin. Nya, adda dagiti spiritual gifts tayo. Our first calling, tapno maaawatan tayo, iti umuna nga panakaayab tayo, kat panakiadda tayo ko ni Kristo. This is our first calling. Diyay na ikonekta tayo ko ni Kristo. Bagets tayo diyay? Our calling is our connection to Christ. Ada ni Kristo. Ada ti connection tayo ko ni Kristo. Kat no mapugsat tayo nga connection, saan ka nga makapag-andar nga Kristiyano. Likewise, kung wala kang wifi, kahit anong gawin mo, hamo nga ma-communicate de kahit mo nga katungtungan. Kasi mo't ijay biyag tayo kas na mati. If you disconnect your connection to Christ, awan ti signal mo. Awan ti signal mo, hanga makita jay Christ likeness, di tabiyag mo. But, no kanayon tayo nga connected ka ni Kristo, makita day kababalin ni Kristo ijay biyag tayo, and we can be able to become Christ-like. Di Christ-likeness, makita ijay biyag tayo dajay. So, dajay iti masarakan ta. This is our first calling. So, jay pan nakaayab tayo, jay 1 Peter chapter 2 verse 9, kunana ijay nga, for you are a chosen people, a royal priesthood, a holy nation, a people belonging to God, that you may declare the praises of Him who called you out of darkness. Isu nga naayaban tayo manipod ijay sipngat, in alis ti Dios jay panagbiag tayo, iniyag na tayo ijay lawag. Amen? Maragsakan tayo ijay. Idi kasipngatan ti ayan mo, tataadakan ijilawag. Maridayo ti Apo. So nga dajay iti kayamanan tayo nga tattao, dajay kaadda ni Kristo kada tayo. Without Christ in us, awanti buybuya iti panagbiag tayo. So ako na ni Pastor Siriaco, a complete life is a life with Christ. Ti kompleto nga panagbiag, ulit manan di kuna ni Manong Narbas, saan ka nga tao, pudpud nga tao, no awan ni Kristo kin ka. Nya. Gaputa ni Kristo, isu iti mang kompleto, iti panagbiag tayo. So, 2 Thessalonians chapter 2, verse 13 to 14, panaknakana dito'y nga naayaban tayo, gapo iti daytoy nga sao iti Dios. We are called by God through the gospel. No awan nangeg tayo nga gospel, no awan tinangeg tayo nga sao iti Apo, posible mo ta nga basta yung nga umay dito'y church, basta umay nga agdaydayaw kini Apo. It is always because of the gospel of Christ. Pakaistoryan ni Apo tayo sa Kristo. Kat idinangeg tayo day mensahe maipapan ka ni Kristo, kuna tayo nga ay agserbiak, ay sumurutak. Madaydayaw ti Apo. Diay. So, before God entrust us, sakbay nga ni Apo, DJ pa nakaayab tayo kakabsat niya, kat no nag-respond tayo, hindi nga nag-respond tayo, DJ ayab ti Apo, package ti inted ni Apo, Diyos kada tayo. Nya? Adda dagiti sagsagot, adda dagiti spiritual gifts, nga inted na kada tayo. Delang saan tayo nga agpapada. So we are all called. He calls us into a relationship with Him and into a life that reflects Christ. May kadwa nga kitaan tayo may panggap iti ayab. God gives different calling through different gifts. Unak tayo, amin tayo na ayaban tayo. Kat amin tayo, adati inted ni Apo Diyos nga spiritual gifts. Kada tayo amin. Ada sagot tayo, han tayo lang nga naayaban nga agserbi kini Apo. Ada mo ti inted na nga tools tayo. No ti karpintero nga awan ti martilyo na, awan ragadi na, awan ti kabra na, awan ti garugad na, nya pay. Nya ti awag tayo siya awan ti tools na nga karpintero. Manong Narbas.
Anong tawag doon sa karpintero na wala siyang tools? Mm, karpi niya. Incomplete niya. No karpintero nga ket dapat ada ti tools na. Tama? Nya. Dapat ada tools na. Uray da kami nga babae uray no hang kami nga karpintero gumatang kami tragadi. No ti padak dito nga ginmatang ti screwdriver. Uh, yan. Tools. Need natin ang tools. So, God gives us different calling through different gifts. Dito yung kita anto yung Ephesians chapter 4, verse 7 to 12. Basaan tayo man. 4, 7 to 12. Basaan tayo. Kuna naikan titunggal may sa kada tayo iti na isang sangayan, asagot, kas mayanurot iti rukod nga intod ni Kristo. So, amamin tayo, tata. Nya, deta kaababay mo. Deta, amamin tayo ditoy. Agtayag tayo man tiima tayo. Please, yung attention natin sa word ni Lord. Am-amin tayo. O, dagidadam mo, hapay ang kayag-tayag. O, am-amin tayo kakabsat, adda ti inted ti Diyos nga sagot. Gifts. May gifts ka. O, may gifts ka. May gifts tayong lahat. Am-amin tayo, adda inted ni Lord. Kat anya ti usaron tayo, anya ti ikasta tayo, ano ang gagawin natin sa mga spiritual gifts na binigay ni Lord sa atin? So da tayo lang ada ni Kristo ti maka-identify kadagiti nga spiritual gifts. Gaputa dagiti those who called in Christ. Isuda ti makaawat iti deta nga spiritual gifts. Kat deta nga spiritual gifts gagamitin natin yan. Ije verse 9 ituloy tayo. Anya ti kahit as saan ba ko? Ije kaya verse 7. So then let's go back ije spiritual gifts. So ni Apostle Paul, explain na nga inted ni Apo Diyos nga nagduduma nga sagot kada tayo nga namati, He appoints different ministries. Di nagduduma nga inted ni Apo nga sagot kada tayo amin, ada iti specific nga pakamatan tayo. Haan nga amin ket mga kasaba. Haan nga amin ket nya propeta nya. So dagitoy spiritual different types of calling. Calling, ayab. Yeah. Naayaban tayo. Number 1, nga makita tayo dito, Ephesians chapter 11. God calls some believers to lead and equip His people. Umununa nga calling. Dagiti na mati, Yeah. Umununa nga calling, dagiti na mati. Ikat, leadership. The calling to leadership. Yeah. Dito nga calling, dito nga leadership calling, saan nga nagpapada nga amin tayo kut kaya tayo ti ag-ilid. Yeah. So nga ditoy, dagiti naikan iti talonggading nga kuna ti Ilocano, naikan iti sagot to lead. Yeah, Ephesians 4:11 diay. Ije Jeremiah chapter 3 verse 15, kuna ni Apo Diyos kadagiti tattao iti Israel, tattao ti Judah, and I will give you shepherds after my own heart. Kaputa ko na ni Apo Diyos, da kayo nga sukir, nga tataok. Da kayo ti tataok, nga nasukir kayo. No agtulnog kayo, ikang kayo iti shepherd. Ikang kayo ti mangi pastor kada kayo. Ikak da kayo ti mangi lead kada kayo. Kuna ni Apo Diyos, kadagiti tattao. And then kuna na, who will feed you with knowledge and understanding. So, daytoy iti nakaayaban. Adda dagiti naayaban, iti leadership. Nya isuti mangpakan, ken isuti mangted iti wisdom and understanding kadagiti tattao. Maikadwa, the calling to serve. The calling to serve. Ije Ephesians 4:12. Natikuna na ije Ephesians 4:12. Ibagbagana, many believers are called to serve faithfully behind the scene. Anya daytoy serve, panagserbi. Kat adu ti inayaban ti Apo nga agserbi nga uray no saan da nga makitkita ngem adda iti aramiden da nga para kin ni Apo. Nya, serve, panagserbi. Panagsagad dito'y church, panagserbi da jay. Panaglinis JCR, panagserbi di ay kini Apo. Amen. Panag-usher, dagito'y dagiti wonderful opportunities iti ministry nga need tayo. Ushering, tagaism,
taga-iturong iti pagtugawan, yapay marshals, dagita pa nagserbi, marshals ti work ti marshals, agiurnos ti tugaw, agi-fix agbantay, tapnoon ti matnag nga upubing dita. So, nagadungay iti mabalin tayo nga aramiden, apa nagserbi, nya? So, we are all called, adda dagiti naayaban nga ti pagaayat da ket aglinlinis. Ti pagaayat da agtimtimpla ti kapi, dagiti agmeeting. Into no bigat, kantay man, sino ti Romuar. Tano bigat, ministers meeting ti AIM. Amin nga papastor dito irisan, dito ti pagmeetingan da. Kat pakanon tayo isuda, pakapiun tayo isuda. So nga, I am calling, dagiti da nga naayat nga agserbi, nga umay kayo kot agluto kayo. Makaamu kayo no, niya lutuon nyo. Bakan, of course. Okay. So the judge serve. Naayaban tayo nga agserbi, naayaban nga agserbi. Many believers are called to serve faithfully. Uray no handa nga ma-appreciate, okay lang kanyada. Uray no nga makita nga maisurat di naganda, okay lang kanyada. Kasi di ayab da ka talaga aglaplap nan jerik nada nga mang aramid ijay nga uray awan ti mang appreciate kadakwada nga tao. Numan pay, kasapulan tayo mo ti ag-appreciate. Ngam numaliwayan, awan kumat agap-apos. Amen. Na. So, ibagam takaabay mo, learn to appreciate. Yan. No, ada ti hangko nga inapresyar, ay kang kay nga umapapos Iji panagserbi. Iji Mark chapter 10 verse 45, basaak dito ikunan natin in IV. For even the Son of Man did not come to serve, but to serve and to give His life as a ransom for many. Ni Apo Jesus, ni Jesus Christ is the best example iti panagserbi. In my, Diyos isuna niya, han nga isuna ti apan da ingagaoan ti kanon na, han nga isuna ti, handang apan inlablabaan isuna, ngam imay isuna nga nagserbi, imay isuna nga nagagas. Mano ti mamati nga adu inagasan ni Jesus. Amen. Imay isuna, pinanawa na di trono na iji langit, inmay kat nagperform ti milagro, nagpakan kadagiti tattao nga 5,000 people. Nya, adu ti pinakan na, adu ti intrabahuan na, nya, so nga da jay ini Apo Jesus, so iti best example tayo, iti panagserbi. So nga, datayo mo't as His church, adda dito nga calling, adda dito nga gift, nga naited iti tunggal maysa, apay, tapno iti kasta, they will serve in the church of God. Nya, data na. So kitan tayo, may katalo nga kitan tayo, the calling to encourage and build others. Adamat kanya tayo, itinaayaban, nga taga-encourage. Hello, manudag iti encourager ditoy. Haan nga discourager, encourager. Nagyaman na kadagiti, agtitext ka niya ako, Pastor, kayam dayta, Pastor, we are at your back, we are praying for you. Thank you. That we'll do that to everyone. Librity communication, tata, kakabsat. Amen. Gamitin natin yan to encourage one another. Hanga agururay nga kanayon timang encourage kin ka. Ito noon timang encourage kin ka. Awan, pumanawak dita nga church, awan timang encourage, awan pa mang bisita kanyak. So, ganito ang desire ni Lord sa church niya. Each of us, ada dagiti sagot, dagiti nga sagsagot, haan nga amin kat ada kanyak. Iso nga noan niya, tiyang ko nga maaramidan, aramidon nyo. Hello? Kasi ti ikakastana, ti agserbikin ni Apo. Nya? Ada dagiti encourager to build others. Ayun, nagmayat ti inkastam nga nagsuro, Sister Lydia, mayat man day, naawatak. So, no ikasje mo, no i-appreciate mo day, lalo nga, ma-encourage, basta haan nga day, patpatilayok. Ay maawatan no day, patpatilayok nga sa umi. Day, tapnulaang ko na mga adan na ibagam, tapos agtalikod ka, hihihi, kunak lang da jay, kun. Madidiyay. Pam takaabay mo, mayat nga ag-build ka, iti, build each other. Amen. Build each others.
ag in-encourage tayo. Dito ti purpose na, dahil nakaayaban ti tunggal may sa. Ije verse 12, kunana, some strengthen the church through encouragement, mercy, generosity, or hospitality. Nya? Dito ti paka-encouragehan ti daduma. Nya? Yung kabisitaon, yung ka-encouragean, no hangay imay nga nag-church, ang kabisitahan ije balay na, mayak man makikapi. Kasi dagiti banbanag na dapat nga aramiden dagiti na mati to encourage and build others, not to tear down. Bagam takabay mo, not to tear down. Yan. So, Romans chapter 12, verse 6 to 8, sa mga nagtitik note, i-take note yun di ay Hebrew chapter 10, verse 24 to 25, in 1 Peter chapter 4, verse 10. So, the calling to encourage and build others. The calling to witness. Ayab nga ag-witness. Ag-witness. Wan, agpayso. Na-witnessak da jay. Kasi ba? Nangagko nga imbaga na. Kasi ba ti pa nag-witness? So we are witnesses. Amen? We're witnesses. Witnesses tayo iti anya. Witnesses tayo. Datoy iti mang panaknak. Nga iti Diyos nga nang palso iti langit kandagakat agpaypayso. Amen. So nga during the testimony time, hanyo nga kung kunan, testimonyo laangot dayta. Please, please, please. Hanyo nga lalaengen ti panagtestimony. Iti aldaw ti Domingo nga kakadwa tayo, it's time for us to express amoyo ni Apo Diyos dengdenggena dayta. Sino ti padpadayawam no ag-testify ka ni Apo Diyos saan nga tao? So nga learn to testify. Even inside the church, dito iti pagpraktisan. And then no mamaster mo ti ag-testimony kay Jirwar. Amin ba? Yan. Kat isuro-suro tayo mo ti kasta ti ag-testimony. Tell what the Lord has done. Ang kang agis istorya, napanak di sirok ti sayuti, nagbirbiro kak ti pagtakki, akang kasta ako. Ag-testify tayo, ibaga tayo, day inaramit ti Apo, ijibiyag tayo. In ag-serving encouragement kadagiti daduma. Tanuma minsan, when we testify, malalaukan ti istorya. To dati, always remember, naka-online tayo every Sunday. So nag-testify tayo, baga tayo di ginaramid ti Apo. Katrik na hamadi, ti purpose mo to encourage the church and to glorify God. Amen. Hanga agbang banggit nga nasaktan ka kanikas jay. Why? Maka-discourage da jay. Adati area na da jay nga pang ibagaam. Ije proper nga tao. Yeah, so to testify, hantayo nga pag datuma mabutong dang ag-testify. Apay, baka ag-testimonyo ak ngay kot into no sumarunong aldaw kot ma-challenge sak ngay. Sino ti mabutong ti challenge ditoy? Yeah. Always remember, in the middle of the challenge, there is God. So, antay nga kabutang. Antay nga madanagan tada iti Apo. Yeah? The calling to witness is, we are all called nga Christian to support the work of the Lord, to testify. Matthew 28:19 to 20. Pasot na ditoy, hanlang nga ditoy church pag-witnessan tayo nga kuna tayo, naimbag ti Apo. Ni Apo tinapayanak. And even outside, dito iti importante. Masapul nga ag-witness tayo ijirwar. Nga pudno ni Apo Jesus nga mangisalakan. We witness, we go out to testify nga talaga ti Apo haan nga mangbaybayan. So nga dito yung kumain everyday iti panagbiag tayo nga namati. Let us become a witness. Ure iti social media. Ure iti workplace you. Become a witness. Agbalin tayo nga witnesses, mang panaknak nga ni Apo na imbag. And then, dito'y panakaayab tayo to witness. Never compare. Hamo nga ikumpara di calling mo. Iji calling dagiti daduma. Tano ikumkumparam, umapapal ka, aglabas ti aldaw, awan mamalpas mo. Tama? Ayo, kasjayak ko mga agkanta. Kasjayak ko mga agsao. Kanayon nga kasjay, aglablabas ti oras, awan tinanalpas mo. So appreciate no anya di adakin ka usarem nga pagserbikin ni Apo. Tapno, ma-enjoy mo. Amen. So anya iti purpose na, dagitoy da nga nakaayaban tayo.
What is the purpose? Nya purpose na daytoy. Every calling amin nga adda kada tayo adda ti purpose na. Ijay 11 verse 11 and 12, Christ himself ni Apo Jesus inapointara na. Ijay kadagiti namati inapointaran ni Apo Dios dagitoy da nga spiritual gifts taadda iti purpose na. But before that, basaan tayo man dito verse 11. Kunana, isu ti nagited iti sagsagot iti sang katauan. He is the one who gave gifts to all people. Dinutukan na ti sumagmamano nga agbalin nga apostoles, apostle, tida duma prophets, tida duma evangelist, tida duma pastor, tida duma teacher or manursuro. Verse 12. Inaramid na daytoy tapno isagana na amin at tao. So this is the purpose. Bagaman takabay mo may purpose. Verse 12. Inaramid na daytoy tapno isagana na amin at tao ti Dios iti na Kristyanuan a panagserbi. So dagitoy da nga spiritual gifts. Ayab nya nga dinutukan wenno inted ti Dios nga sagsagot. Aramid na inaramid na daytoy tapno maisagana dagiti tattao ti Dios iti na Kristyanuan a panagserbi tapno dumakkel ken mapapigsa ti bagi ni Kristo. This is the purpose. God wants us to grow in be strengthened. Ni Apo kayat na nga dumakkel ka. Hindi lang sa physical. No diket number 1 nga kayat ni Lord nga dumakkelan tayo is spiritual. Inaramid na daytoy tapno isagana na amin na tattao ti Dios iti na Kristyanuan a panagserbi. Tapno dumakkel. So nga ni Apo Dios, Jesus Christ desire na nga dumakkel tayo. Desire ti Dios nga dumakkel ka. Desire ni Apo Dios nga aggrow ka. Anya ti paggrow am, anyang area ti paggrow am. Ijay na espirituan nga banag. Tanalpas kan nga dimakkel ti physical. Manupay ayat tagtarigagay nga dumakkel. Dagiti nakukutong. Desire da nga lumukmag. Dagiti mo't nalulukmag. Desire da nga kumutong. So nga, garamid dati pamayan tapno kumutong da. Nung uray no, aramidam ti amin mo, no kasta ti bagim, aw maramidam. Agyaman kalatan kini Apo. Amen. So diyay, kakabsat, dayta ti purpose. Yeah? To equip His people for works of service. So that the body of Christ may be built up. Ephesians 4:11-12, daytoy. Daytoy nga iti pinaka-purpose ni Apo iti church na. Handa nga kayat nga iti maysa nga membro iti uneg iti church ket ag-remain, ag-steady. Dapat every month, every year, every day, i-desire tayo ti panagdakkel tayo, panagrangay tayo. Mano ti mayat nga rumangay. Ilan sa atin ang gustong yumaman? Pwede bang itaas natin ang ating kamay? Tapno pumudot kayo? Ya? Lahat ng gustong yumaman sa pananampalataya. Amen. Uray mo't ati financial, ay siya akot kayat ko. Taoad aduti maaramidan, ngam no bumaknang tayo ti financial kot isuti umadayoan tayo kiniapo. Huwag na lang. Diba? Huwag na lang. So, this is the purpose of God. Who equip God's people. Sino? Dagiti mang train kadagiti tattao iti Dios. Apay nga masapol nga matrain dagiti tattao ti Dios. Tapno sumirib da. Ayaw ni Lord na tayong mga tagapagsunod ni Kristo ay tayo ay magiging mangmang. Ang gusto ng ating Panginoon, lalago ang ating pananampalataya. Magiging wise tayo. Magiging knowledgeable tayo. Magiging ngay rumang ay iti panagserbi tay kin ni Lord. So nga, may mga inutusan ni Lord na mag-train sa Christian, sa mga believers, for the work of service, para sa Panginoon. Ano yung mga, sino dagiti equippers?
Sinurag iti mabalin nga mang train. Oh, number 1. Bagayo man, number 1. Nya. Ano yon? Apostles. Sinurag iti matrain, apostles. Anete aramid ti apostles, establish and strengthen the church. Oh, next, prophets. Anete aramid ti propeta, to proclaim God's truth and call people back to God's will. Amo yung nag-prophesy ngayon ni Kwa. Sino jay lakay nga ati-ati dugti parbas na nga. Nag-prophecy. Dito'y Pilipinas. Nga aday ti tragedies nga umay ti nasyon nga Pilipinas. Daba naman tinag-comment, apay gamin deta nga propeta nga agibagbaga iti kasta dakes nga banag. Hindi nila naunawaan yon. What is, ano ti purpose ti prophecy? To warn the people. To warn the people. Hindi yung prophecy na gaputan na saktan ka akot, ipaprophecy mi ije unag ti church. Or no ada nakita mga may kwento na totoong nangyari. Gaputa amo na je pakaistoryaan ti kabsat, idi madamat ti altar call nag-prophecy. Kuna na nga ikot. Isardong yun deta iskam nga iskam. Kuna na nga kasjay. Kunak tasyak ti speaker izay. Imbagak nga ikayo data kunak. So kita anta, let us become wise. The prophets give warnings to God's people tapno dumaket dakin ni Apo Diyos. The prophets, ito na iti warning or encouragement kadagiti tattao tapno no that inside the church kumain example, inside the church adda ditoy iti haan na nga say-saya aton ti panagserbi na kini Apo wenno adda ti agbibiyag ditoy nga tao agbibiyag iti basol. Sometimes the Lord will speak iti uneg iti iglesia to say His words. Katno sinno ti makangeg katno isuna dadjay adda iti tendency na nga agbabawi ket agsubli kini Apo. Asyay. So prophecy gives warning. Haan nga judgment. Amen? Gives warning. Nyati baga na, i-encourage na dagiti tattao, anak ko, agtuloy kayo. Agkararag kayo nga diagrigsat. Dagitada. Encouragement messages. The purpose is to bring people close to God. Kasyay. Hanga mang tear down. Na ako na nga, sika, adubasol mo. Condemning that jay. But to prophecy is give warning and encourage the people to come closer to God. The jay, diay. Oh, so the jay, ti arami dun ti prophets, proclaim God's truth. Bagana iti kinaputno, in call people back to God's will. Evangelist. Evangelist ko na tayo man. Kung matatanong, agi-pronounce tayo mo ti words. Preach the gospel and lead people to Christ. Dito iti kwa. Dito iti, dagiti adaan iti sagot ti evangelist. I-preach da ti gospel. Ilid da dagiti tattao to accept the Lord Jesus Christ, mamati da. And then, ti evangelist, mapanmanon ti another place. Basta ti evangelist, saang agreement iti church. Yan, da ti evangelist. Next is, nyapay, sumarunod ti evangelist, pastors or shepherds. Yati aramida na to care for, to guide, and to protect God's people. Dito iti kadadagsunan nga trabaho. Apay, agi steady isuna iti church. Ti aramida na to care. Kano ada makita na nga sa baling aramidon ti tao, ti membro iti uneg ti iglesia. Isuna iti mang correct. Isuna ti mang baga. Yeah. Isu nga, dahito iti rigat na, no pastor ka. Nagrigat nga pakialamam ti biyag ti tattao. Maliban lang no di tao kot kuna na nga I honor you as my pastor. No kasjay, ada ti karbungam nga mang korektar no mang isuro. Ngam no, ti tao kot, ay, makibibiyang dayta nga pastor tihan na nga biyag no kasjay awanon. Kaslaan nga bisukol nga matuktukan nga lumnud.
Yeah. But the purpose of God in pastoring a church is to see to it. Isu nga uray dagiti teachings, uray dagiti anyaman nga mangmangeg tayo itiruar. Masapul nga makibiyang no adda ti makita mi nga sabali nga dengdenggen yo makibiyang kami. Yeah. Han nga to condemn yo but then to ipalisida kayo ijay. Kat no adda dagiti nakita yo ditoy ay hindi mo naman ginawa yon sa amin. Ay kat paspasensya undak tulungan dak tapno ma-fulfill ko day duty. So nga kunak dinaminsan ayo nagrigat ti kastoy. It's very hard for me kunak garod nya nabayagak nga pastor's wife. Although in the beginning nagpastorak ako ang nagpioneer dito. But then idi nag-asawa kami, he is the one nga isuna iti akin handle ti pulpit ministry. Siya ang laging nagpe-preach. Kat agtugtugawak, kat parang comfortable na ako doon. Kasi nagrigat ti pastor, nagrigat ti agi-prepare ti sermon, nagrigat ti mga saba niya. Ngam anya ngay garod. Hang mamat nga, dito ti season in my life nga kunak nga very challenging. So nga kunak kayo nasaysaya at kumanga sikat ti pastor. Ngam aksyon na dito kayam dayta. Demot. Uray no nga makasaw iso na nga marikriknak di encouragement na. Kasi tinesting ko din na minsan. Tinesting ko kunak, Papa, agresign na lang kasi hang ko kaya. Nagkasjay iso na. Nag-ingkasjay na. And parang naririnig ko yung salita niya, kaya mo yan, ada ni Apo. Parang ganon. So nga, marikriknak mo't di encouragement na ureno kasjay. So, lalo no, malpasak nga mga sabad ito, mapanak agtuod ito, aprusa na dyan likod ko. Ay nabindisyonan kay di kasabak no kunak ngay no rabii kasjay kat agsangit. So ganon. So pastoring a church is very hard. Isu nga agyaman na kada kayo nga leaders who commit themselves to be a part. Yeah, mayat de talunyo di kalman. Yeah. Help the leader, help our leader in their leadership. Thank you. God bless you, men. Yeah. Help your leader in their leadership. Taadutisan ko nga kayang aramiden. Isugaro dito iti spiritual gifts nga parang pinakamabigat sa lahat. Pipia ti evangelist, ag-preach da. Tunukan umalis da manan sa bali nga lugar. Isu nga, kunani kwa, kuna di may nga mentor, Pastor Jose, you need to protect your pulpit, kunana. Je pulpito. Tada dagiti daduma, ada dagiti umay nga pastor nga banat ada masaktan. Intunukan pumanaw da dagi nagpreach ti agbati jay pastor isu ti mang ag-agas. Isu nga ada nga jay istorya dito ada kami ti joint fellowship idi dito iji sirok joint fellowship nag-anniversary tayo. Yung speaker namin na in-invite ni Pastor Jan kunana nga kasjay, da kayo. Umay kayo lang, no, dati panangan ko na, ayo, amoy dinalpas na dyan nga anniversary, nakarinig si Pastor dyan ng feedback, antay nga mamapan nga church, baka kunada nga dyan makanti, gapong nga napanan tayo. Ang daming mga invites doon, kasi purposely, we invite the people to come. Di na nga sabade nga Pastor, pimanaw, hanaamu, no, niya nangyari, di unag, so kunana, aywanan yun ti pulpito yun, da kayo nga pastors, tahang nga conformity, ibagbaga da iti awisan yun, kuna, so, Gemot so nga ganon. Numan pa'y kasta nga narigat dito nga parang mabigat itong ministry na to, agyaman tayo, taada ti Apo nga tumulong. Diba? Kasjay. Isu nga ureno, dadumakat na umuma kayo, jidawi ay preach. Nga, ni Apo, Diyos ito dalata kanyayo ti joy. Amen. So nga, dajay iti, work iti pastor to care, to guide, and to protect God's people. Yeah. Next, teachers. Explain God's word so believers grow in understanding. Agyaman tayo, tada teacher tayo. Sister Lydia is our Christian education, Christian. Ano day? Tawag na day? Won. Isuti taga-surot. Teacher. Kasi teacher, so nanodonggan niya the way she teach, nalaka nga maawatan. Gatang ko kaya di, ikasta na nga ag-prepare, karkaroon no ag-PowerPoint data, teacher, garud. So, adapay ti teacher dito, yung akin kabailan nga agsuro. Oh, hello.
Dagay teacher nga aking kabaulan nga agsuro mapang kayo makitinulong akman. Hanyo nga kung kunan nga, ay kababain. Haan, panunutan tayo gamin nga for the body of Christ. Hanyo pang panunutan si bagbagyo, kababain. No day tati spiritual gifts mo, agpausar ka, bagam takabay mo, agpausar ka gamin. Hamo iimot, inayin mo day, hangka na imot. Alam mo may spiritual gifts ka, kaya mong magturo, tapos kung sasabihin ni Sister Lydia, sis magsuro ka nga, sis bro magturo ka nga. Gaputa mo nga nalaing ni Sister Lydia, sabali Jeric na mo, ay kababain, wag ganon. Wag ganon. Bad yun. Kunana ti answer na didzay. Agpagamit tayo, agpausar tayo para kiniapo. Explain God's word so believers grow in understanding daytoy. And I want you to remember this, kakabsat. Adalon tayo ti sao ni Apo. Agisuro dagiti teachers. Ti purpose na tapno lumawat ti panakaammo tayo. Kat no lumawa umad-adu di understanding tayo. Saan nga ti purpose na dito'y kat tapno makidibati ka? Wag. You are just wasting your time. Di pa nagdibati. Ti purpose na no apay nga makaadal tayo maamuan tayo ti sao ti Apo. Tapno umununay ti amin matulungan da kay di pa nagserbim kini Apo. And then amumot nga mangi-share kadagiti daduma. Amen. Nya adal tayo kakabsat. To build up the body of Christ. To build up the body of Christ. So nga, no kastoy ti kai-espiritu tayo am amin, no kastoy ti panunot tayo am amin, to build the body of Christ, tunggal may sang, dati spiritual gifts na, i-contribute na, wow! Agbalin nga progressive, iti Pinyalful Gospel Ministries International. Hallelujah! Laglagipon tayo, we are called by God to strengthen the body of Christ, and we will expand for His kingdom. For His kingdom. Para iti pa kaidaydayawan ti Apo, we are not building our own kingdom. So diay, tapno mapapigsa tayo am amin. Nya pa, ijay Hebrew chapter 10 verse 24 to 25 kunana. And let us consider how we may spur one another on toward love in good deeds. Not giving up meeting together. Bagam takabay po, not giving up meeting together. Kahit nasa onda tayo, di Ilocano, saan mo nga baybayan, ti panakigimong mo. Bagam takabay mo, hanggang agkara-absent. Bagam ay nga si Pupuso, nga kara-absent. Oh. Uri no absent kayo dito, siyempre, daduma kada kayo, ada kasla ni Jaril di Kalman. Mama, panak di Batangas, kunana. Sunday no bigat, amo na nga, tulagan mi, Sunday hang agbibiyahin. Nga iti kastak, agbiro kak ti church ijay, kunana basta make it sure daduma pa no sumangpot, anya ti in preach di pastor. Ibagam, aninagan di pastor, nalipatak na One time, na ilawan naman ng handa ka nakaawit ti Rabin ti Sunday. Jay Nueva Vizcayan sa pinichor na. The church, ay wow naman. So, medyo kambantiak, at least naka-church. Idi agawid, agibaga ka man, ti uray points de jay pastor nga nangasaba. Ay sos, natiklo. Wagamin, di sinmangpot dagay pasayos kat untayon, kunada, isungang ko inlupas. Kunana kasjay. So, ni Brother Benson, no agbiyahe iso na ipakada na pastor, ada ak ditoy. Tuladon yung man di dyan, ada kayo lakat ti ijay. Pati the Brother Dennis, no awan ditoy, isigurado na pastor, ada kami ditoy maki-church. Yun yung maganda. Lagang takaabay mo, mayat di jay. Oh, ngumhan yung nga gagaraon apang ka J-Town, taong ka maki-church ijay sa bali nga church. So sa kaag-text kanyak nga, pastor, sa malayong lugar, ijay ada yung nga lugar ti paka-aplikara na diyay. Hello. Na. Kasjay. Agyaman tayo kakabsat. Amo yung kakabsat. We are blessed. Iti dito yung Purok 27. San Carlos Heights, Irisan, Baguio City. Bakit? Adatintod ni Apo nga church slot tayo, church building tayo, church property. I-maximize tayo, time tayo dito about ti daga. To use these facilities to
Worship God. Amen. Yung iba pi man, ag-ababang da, nagdadakkel ti abang da. So kunada, oh, you are blessed at the church building you. Yes. So gapot ada dito nga bendisyon nga inted ni Apo, dito church facilities, gamitin natin ito ng husto. Amen. Enjoyon tayo ti kada tayo ditoy. Madaydayaw ti Apo. Let us build up one another for the glory of God. To bring the church to spiritual maturity. Ito na naman. Ni Apo, plan na, desire na, no apay nga inted na ti ayab, naayaban tayo, kat nagduduma di nakaayaban tayo, nagduduma di talents nga naited kada tayo, nagduduma, yun yung ako kandiay, denggan yung sak, nagduduma di sagot nga inted ni Apo Diyos kada tayo, tapno, i-build up tayo iti tunggal maysa. So nga mang goal ka man tatanga gundaway, dahito yung nga tao, sige, imulagat yung tama tayo, kita nyo ta kaarubayo, kita nyo ta kaabayo. This week, I promise to encourage this person. I promise to pray for this person. To encourage, to build up one another. Tingnan natin, yung mga bakanting upuan. Sino nga ta tinakatugaw kadagita? Maliban nung napumunta sa ministry, sa outreaches natin. I-message yung Suda. Try nga natin. Kitaan tayo dito eh. Encourage them. We are one body. Haniur-urayan nga ni Pastor ti agin encourage lang. We are all called. Kaya nating gawin ito. Amen. Yeah, to encourage. Kumusta ka sis? Kumusta ka bro? Kasya to bring the church to maturity. Kailangan nga kasya progressive iti panagserbi tay kini Apo Diyos. Magiging progressive. Nya tiket na nga son ti progressive. Haan ka nga umiso-iso. Kuna ni Pastor Lopez, sumalaso. Di style na di last year inggan na tata sumalaso. Ngam, ngayon, iba ka na ngayon, madaidayaw ti Apo. Progressive ka na ngayon, di ureti sumarunong nga bulan. Remember, magiging 31 years na tayo this coming November. Anniversary. Hallelujah, sino ti excited dita? So, i-encourage ti tunggal maysa, no dumtang ditang anniversary, awan ti awang kuma iti ma-left behind. Wino awan ti mapukaw. No di kat manay nayunan tayo, pay kat manay nayunan tayo. Yung mga nawala sa atin, handa nga naawan ijay imatang ni Apo. They are serving God also. Yeah, so nga, datoy encouragement ka, datoy kakabsa to continue to help one another ada kumati spiritual maturity tayo. Iti verse 13, basahan tayo, iti kasta, sangsang kamay sa tayo to, iti pamatikan, panakaamo, iti anak ti Diyos. Agbalin tayo to, anapudno, anataengan, amairukod, iti kinaan-anay ni Kristo. Mano ti kayat na nga mamature in faith. Yung hindi, han nga masapul nga ibagbagam, nga, oh my God, ito'y church. Na bumainak, kanat, alam nyo naman ako, bumabanat ako sa messenger. May kayon, kakabsatan. Naduma, marungrung da. Bayan nyo kari. I want to remind everyone, no aglablabusak, I could pumasin siya kayo. I want everybody, I desire everybody, nga ag-grow tayo in maturity. Di pa nagserbi tayo kini Apo. Tayo sumuti ko na dito, ni Apostle Paul, dito iti encouragement na, kadagiti tattao iti Efeso. Kat saan tayton akas laubing winubasit abangka, ay yalon-alon dagiti daluyon wenno yala alla ti agbaliw-baliw nga angin. Kasta ti mapasamak iti panangisuro dagiti manangalilaw at tao. Mangyaw awanda babaen kadagiti ulbud nga ibagbagada. Hantayo nga agbalin nga maiaw-awan. So tidunggon tayo jay boses ti Apo. Amen. Do not be busy in hearing the negative words. Ulitin tayo man ay. Do not be busy in hearing the negative words. Di matatayo mat, saan mo't nga busy dito yung matatayo, nga mangkit-kita iti pagkapuyan ti pada tayo nga tao. Nudikat anya iti aramidin tayo, let us help one another. Agkikin nararag tayo. I need your prayers. You need my prayer. Agkikin na sa pulan tayo. So kunana tayo, saan tayo ton akas laubing? Madimot ati. Sino ti nakakita? Idi pandemic nga. Dahil tinakita nga na ipos di Facebook nga nababarbasan nga lalaki.
lakay, tapos agdididi. Nakita yun di ay? Nagpangit init, itsura na. Iso nga ti namati, kiniapo nga, iso nga baby, ti kita na, pangit gayam ti itsura na. Hello? Kaya ti di ay, matagal na sa pananampalataya, pero baby pa rin. Pangit gayam ti itsura na di ay. Nabarbasa nun ko, agdididi pa'y laong. So, di ay ti, kuna ni Apostle Paul nga mataengan tayo kumah iti pamati tayo. Ngam babaan iti panangtaginayon iti kinapudno idinto nga iparangarang tayo iti panagayat tayo iti tunggal maysa. Dumakkel tayo nga awan pagkurangan na iti panakikaykaysa ken Kristo isu ti ulo amang tutunos ni Kristo isu ti mangurnos kada tayo. Verse 16. Iti amin apasot ti bagi kat agkamang ti intiro abagi, kadagiti nagsusuupan na, isut gapuna, ano agtrabaho, titunggal pasot, akas rubeng na, dumakkel ti sibubukal abagi, kat pumigsa babon ti ayat. Malagi po di, when I attended iti men's fellowship, tingnan nyo, may nakuha ako, may na-pick up ako kahit kwento lang. Panay Pastor Kapot. Di may nga bagi. Ano di ay? Agpipinasugnod da, agpipinasikat da. Naukos jay ubot. Ganun ba yon? Basta, imapos jay ubot, sige. Tahanak nga agiparparwar ko na. Ano, dimakkel kanu jay chan iti tao. Tapi naukos da, jay ubot, nga agirwar tirugit. So ano kasi yan nga iti itsura na, ag-suffer iti buong bagi. Ag-suffer amin. So nga, iti tunggal may sakada tayo, tapno awan iti ag-suffer nga bagi ni Kristo, let us help one another. Amen. Let us encourage one another. Maraydayaw ti Apo. Colossians chapter 1, verse 28, malapit na akong matapos. He is the one we proclaim, admonishing and teaching everyone with all wisdom, so that we may present everyone fully mature in Christ. Your calling is not your personal recognition. Hanga personal nga panang recognize data, but for the growth of God's people in the glory of Christ. De ayab tayo, de talento tayo, han nga para kanyam dayta. Bagam takabay mo nga para kanyam dayta. Sinishare yan. Hello? Haan nga para kanyam dayta nga sagot. Ginagamit yan for the glory of God. Maridayaw tinagan ti Diyos. Yung mga abilities ninyo, hindi yan para sa inyo. Data kinalaing mo, han nga para kinkadayta. But the wisdom and understanding that God has given to you, ikot gamitin mo yan, usarum dayta, to build up the church of God. Amen. Maridayaw ti Diyos. In my conclusion, back to our text last Sunday, is Isaiah chapter 6. Kuna ni Isaiah, verse 8, yung pinabasa ng ating teacher in the discipleship. Kuna ni Isaiah, hindi nga na-encounter na ni Apo, dinalasan ni Apo, and then kuna ni Apo Diyos, ilukat mo ta bibig mo takargaak. Kinargaan ni Apo iti wisdom. Kinargaan ni Apo di kahit na nga ibaga ni Isaiah. At kuna ni Isaiah, who will go for us kuna ti Dios? Sinungay nga rod, ti apan mangipan, mangiwarnak, mangipakaamu kada tayo. Kuna ni Isaiah, here I am, send me. Kuna ni Sister Lydia tatay, datayo kumakas na mati, han tayo nga kunaan lang nga here I am. Here I am, Lord. Here I am, Lord. Hindi lang tayo magpatingga doon. Antay lang ag-end inside. Tuladin tayo ni Isaiah, nakunan tayo. Here am I, Lord! Kapag nga may mesat excited, here am I! Here I am, send me. Adat tuyak Apo, ibaon na ko na ni Isaiah. There is blessing, ije pan nakaibaon.
No maibaon ka, ada bendisyon. Kuna ni Isaiah, here I am, send me. Kunamat ni Apostle Paul, dito chapter 4, iti Ephesians, walk worthy of the calling you have received. Ipagnam dajay ayab nga inawat mo. Ipagnam dajay sagot nga inawat mo. Kas ano nga ipagnam? I-work out mo usarem paaramat ka taad dati inted ti Dios nga aramatom nga agserbi kini Apo. Agserbi para kadagiti daduma. So dito iti kuna ni Apostle Paul, walk worthy of the calling. Nung ni Isaiah kuna na, here I am, send me. Apostle Paul said, walk worthy. Makaayayo kuma, ipatungpal mo dyan nakaayabam, nga ti maayayo ni Apo Dios. I-please mo ni Lord, iji calling, nga naitudkin ka. Nya? Ni Isaiah, ibagbaga na day how God calls him. Ni Apostle Paul, ibagbaga na kadagiti tao, iti Dios, pagbiagam, dahil panakaayab mo, agbiag ka nga makaayayo iti Dios. How every believer should live out that calling. Ni Apostle Paul, tinang ibaga ijay. Nya? So ni Apo, inayaban da tayo, anyaman nga spiritual gifts nga da tayo, gamitin natin. Awan ti mangibagbaga dito iti, awan ti spiritual gifts ko, praise the Lord. Awan ti believer ditoy, nga awan iti usarenang agserbi kini Apo. Lahat tayo may binigay sa Lord na tools. Amin tayo, ada intud ni Apo Diyos kada tayo. God called us to preach, teach, lead, serve, give, pray, encourage, disciple. Let us become faithful in honoring the Lord. Ija unag ti balay tayo, ija workplace tayo, ija unag iti komunidad tayo. Amin na gitoy. Kunak garod, babuy-buyat, tibiyag tayo kas namati kini Apo. Ni Apo, inayaban na tayo nga saan nga agpapada. Dajay pa nakaayab tayo, winujay calling tayo. Ngam inayaban na tayo, iti may nga purpose. To fulfill. Amen. To fulfill the mission and to glorify Christ and to build up His church. So nga kitaan tayo dito'y kakabsat. Then nakaayaban tayo, let us be faithful. To live out our calling effectively, we need the Holy Spirit who will empower us. Tapno epektibo tayo, ije pa nakaayaban tayo, kanayon tayo nga partner ni Holy Spirit. Amen? Ay nabannog kayo. Ayaw pa sana ganuti aramidon tayo. Let us enjoy this calling. Makder tayo man kakabsat. Hallelujah. Kung binsarom deta kaababay mo, naiyaban ka to build up His church. Naayaban tayo amin to encourage the body of Christ, to encourage everyone. Kat into no ma-encourage tayo, lalalo tayo pa nga agserbi kini Apo Diyos. Lalayo tayo nga gumagat. Gumagat tayo man kakabsat. Ragragsakan tayo ti agserbi iti Apo. Gagatan tayo nga mangipatungpal. Ije purpose no apay nga agbibiyag tayo. Ang dahilan kung bakit hanggang ngayon ay buhay pa tayo, meron tayong magagawa sa kingdom ni Lord. Amo ko na nga, kastuyak lang mo, tao mo ti ama mo, hindi. Awan ti pinaraswan ni Apo Diyos nga awan ti amamu na, amin tayo, ada amu tayo. Amen, ada ti maramidan tayo. Hallelujah. There is no higher calling. Awan iti kangatuan nga ayab nga daduma. Iti nangato nga ayab tayo kakabsat, nga pagpapadaan tayo, naayaban tayo, nga agserbi iti Dios. Amen. Amin nga aramidon tayo. It's for the glory of God. Kuma. Datati goal. So nga detoy, nga gundaway, na-encourage tayo kuma, napapigsa tayo nga mangipatungpal iti detoy nga ban. Hallelujah. Down at your feet, O Lord. Hallelujah. Thank you, Lord God. There is no higher call.
greater honor than to bow and kneel before your throne. I'm amazed at your glory, embraced by your mercy, O Lord. I live to worship you. There is no higher calling. There is no higher calling. No greater honor than to bow and kneel before your throne. I'm amazed at your mercy. I'm amazed at your mercy. Embrace, oh Lord, I live to worship. Thank you, Lord God. Mabalingay nga ito tayo hindi matayuman kini ako nga kunang there is no higher calling than to bow and kneel before your throne. Agyaman tanayaban nak agtubikin ka. Agyaman ta maikariakin ka, Apo. Agyaman kasika itinagbalbaliw kanya kat mabalin ko nga usaron mabalin ko nga ito daytoy biyag ko. Isurrender ko daytoy biyag ko nga usaron para iji pagragsakam, Apo. Hallelujah. Laglagipon tayo nga kakabsat. Anyaman nga adda kada tayo saan tayo nga hukwa. Gamitin natin. We lift up our hands. Kiniapo iti dito yung oras. As you sing that one more time, mangibaga ka man ti kararan mo kiniapo. The word mo kiniapo, Diyos, na kunang, are you still willing to say nga, Lord, usarunak di kamalak nga ramidan. Usarunak di kayak nga ramidan. Lukas na ti kararag mo kiniapo, the Lord will bless you. The Lord will empower you. The Lord will anoint you. The Lord will use you mightily. There is no higher calling, no greater honor than to bow and kneel before your throne. I'm amazed at your glory, embraced by your mercy, oh Lord. I live to worship for the last time. There is no higher calling, and there is no higher calling, no greater honor than to bow and kneel before your throne. I'm amazed at your glory. Yes, Lord. Oh Lord, I live to worship you. Oh Lord, I live to worship you. Agbiag kami, agsurbik ka o Diyos. Agbiag kami, na maipay, mainaydayawang. Babaen ti tulong mo, tanakapoy kami, no sanda kami nga tulungan. Apo Diyos, bendisyonam titugal may sa kada kami. Bendisyonam na iti amin nga dinungag. Ito yung mensahe this morning. Continue to empower them. Continue to help them to think about their calling. O Lord God, and they will continue to be willing. Nga kunaanda, yes Lord, here am I, use me. Lord God, anyan nga ragsak mo, ito no dagiti an anak mo kung kunaanda. Father, use my life. Here I am, use me. Here I am, Lord. Gamitin mo ako, Panginoon, for your glory alone. Ito ang dahilan, Panginoon, kung bakit kami ay buhay pa hanggang ngayon. Dahil gusto mo, Panginoon, na gamitin ang buhay ng bawat isa sa amin para ang ibang tao maramdaman nila or malaman nila ang katotohanan na ikaw ang Diyos na makapagligtas sa lahat ng mga tao. You are the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through you. Lord God, i-bless mo itong galmay sa kada kami, Apo. Use our lives. This week is a week of victorious life, O Lord God. Week, Apo, nga we will continue to show up. Apo, nga iti panagserbi, iti
serbikin ka apo isuiti ka mamayatan nga biyag dito rabaw ti daga. We thank you. Bless your people in Jesus name. Amen.